Cambuur gie justerjûn yn it Limburchske Sittard mei trije nul ûnderút tsjin Fortuna. In ferslach fan Freark Wijma. Cambuur hat it inisjatyf tsjin Fortuna en kreëart ek de kânsen. Mar it is de thúsploech dy't it heechste rendemint hellet. Se litte Cambuur it spul meitsje en slagge dan genadeleas ta. De bal kin net goed ferwurke wurde yn de 16 en nei in ûnferfalske scrimmage komt hy foar de foet fan Kamen Hadzjev. En dy hellet ferwoestend út. Nei in kertier is it 1-0 en keeper Leonard Nienhuis is kânsleas. En dus moatte de Ljouwerters op jacht nei de gelykmakker. Ricardo Kip hellet út en wurdt blokt. En de rebound is dan foar Sander van der Streek en wer it blok. Fiif minuten foar it skoft knullich balferlies by Cambuur en dan it deadlike wapen fan de Limburgers. In flymskerpe counter en de kâns foar Roald van Hout. Hy krûpt handich foar Delvecchio Bleksen en passeart op 'e nij Nienhuis. Cambuur stiet mei 2-0 achter en it kontrast mei dy prachtige fjouwer-ien oerwinning op Almere City is grut. Nou, het is duidelijk dat het een stuk minder was en, uh, en inderdaad de kansen die we dan krijgen, die, die gaan er vandaag ook niet in. Yn de twadde helte moat Cambuur op syk nei de oanslutingstreffer. Jamiro Montero besiket it fan ôfstân, mar is net suver genôch. De druk groeit, der komme mear kânsen. Raymond Jesse mei in fraaie aksje, mar Cambuur hat ek gjin greintsje gelok. De lange bal wurdt hieltyd mear brûkt. Foaryn ynfaller Martijn Barto, prima oanname, mar it fizier net op skerp. Slordig. We waren heel slordig als uh, heel team zijn, dus uh, daar ging het denk ik mis. En dan, fan tichtby, Ricardo Kip op 'e peal. Ja, sokke kânsen moatte der wol yn. Het afronden ja, blijft helaas een probleem. En ze doen het niet expres. Ja, we moeten gewoon hopen dat, het, dat dat beter gaat. Yn de blessueretiid struit Fortuna noch wat sâlt yn de wond. Dries Sadiki tekent foar de einstân, 3-0. Cambuur stiet no op it trettjinde plak mei acht punten. Kommende tiisdei is der kâns op revanche. Dan wachtet yn Katwijk it bekerduel tsjin tredde divisionist FC Rijnvogels.